Selâm aleyküm, arqadaşlar! Meraba, dostlar! Bugün efirde kene Balaland programması. Amma körgeniñiz kibi, dostlar, bugünki yayınımız başqa şekilde başladı. Ne içün dep soramağa isteysizmi? Cevabımız qolay, çünki bu efirimizni tantanalı yapacamız. Böyleliknen biz Balalandnıñ nevbetteki mevsimizni bitiremiz. Yaz tatillerden soñ ise sizni ve bizni meraqlı, yañı. Parlaq ve tılsımlı bir mevsim bekleycek. Şimdi ise biz yayınımıznı başlaymız ve nevbetteki levhamıznı baqmağa teklif etemiz. Meraba, dostlar! Bizde sıra kene dünyanıñ eñ qadimiy ayvançıqlarına keldi. Men qaplıbaqalar aqta aytam, olar yer yüzünde 200 million yıldan berli yaşay ekenler. Belki bu sebepten, amma qaplıbaqalarnıñ öz bayramları da bar eken, o, yigirmi üçünci mayıs künü qayd etile. Keçken bayramıñ hayırlı olsun, baqaçıq! Dostlar, bu ayvançıqlar dünyanıñ er bir köşeciginde yaşay eken. Amma buña baqmadan, qaplıbaqalar yoq olma derecesinde tura. Söz kelimi, qaplıbaqalar adamlarnı añlay ekenler. Meselâ, siz onı sökseñiz, o deral başını qapına saqlay bile. Amma olarnı sögmeñ. Baqıñ, qaplıbaqalçıqlar nasıl mulâyim! Bilesiñmi, Afize, menim ne içündir tatillerge ketkenimizge keyfim de bozuldı. Menim de öyle, lâkin biz raatlanıp, daa çoq küçnen işlemege başlarıq. Ebet, amma seyircilerimizden ayırılmağa pek qıyın mesele. Men bilesem, olar da bizni sağınır. Men de buña eminim ve onıñ içün bizim nevbetteki rubrikamıznı baqmağa teklif etem. Privet, ребята! В эфире рубрика Чебер Эльчиклер. И сегодня мы сделаем кофейную игрушку. Из натуральной белой ткани, например, лен или хлопок, вырезаем нашу заготовку. Такие ткани лучше сохраняют аромат. Сшиваем две половинки, но не до конца, оставляя место для набивки. А кто не умеет или не любит шить, можно воспользоваться клеевым пистолетом. Выворачиваем нашу игрушку и набиваем ее холофайбером. Проклеиваем игрушку потайным швом. Для ароматной пропитки смешаем любой растворимый кофе, одну столовую ложку, добавим 2 грамма ванилина и одну чайную ложку корицы. Заливаем это кипятком и хорошо перемешиваем. второй стаканчик добавляем одну столовую ложку клея ПВА, разбавляем двумя столовыми ложками холодной воды, также хорошо перемешиваем. Объединяем две смеси и жесткой плоской кистью хорошо пропитываем нашу игрушку, уделяя особое внимание швам. Просушиваем изделие феном. Наша основа готова. Осталось ее только расписать. Я буду использовать акриловые краски по ткани. Маркером делаем набросок, а с помощью тонкой синтетической кисти раскрашиваем нашу игрушку. На ткани работать немного сложнее, чем на бумаге, так как она имеет фактуру. Нужно работать медленно и аккуратно. Но я верю, что у вас все получится. Чтобы оживить глазки, а носик сделать объемным, добавим белые блики. Наш кофейный состав мы закрепили клеем ПВА, поэтому такая игрушка будет радовать своим ароматом целый год. На этом мы с вами прощаемся. Не переключайтесь. Körüşkence! Aliye, yuqarıda dostlarımız kederlenemiz, dep ayttılar. Sen olarnen razısıñmı? Men em razım, em pek razı degilim. Bu nasıl, añlatırsıñmı? Ebet, tatilge ketkenimizge men de kederlenem, amma pek meraqlı mevsim başlaycağınımızğa quvanam. Aferin saña! Mende ise tek müsbet duyğular bar. Tatil ve yaz mevsimi başlaycağına quvanam. Maña ise nevbetteki rubrikamız müsbet duyğular bere. Seyir etemiz, dostlar! Привет, друзья! Ну что, не устали отдыхать? Потому что у нас с вами время немножко поучиться и узнать еще кое-что новенькое. В прошлый раз мы с вами познакомились с магнитами и магнитными мостами, а сегодня мы познакомимся с магнитным маятником. Вот он, знакомьтесь, магнитный маятник. Все мы с вами знаем, что маятник – это какой-то груз, который качается на подвесе. А как же работает наш магнитный маятник? Я запускаю магнитный маятник двигаться по прямой. А он, посмотрите, какой непослушный, двигается куда ему угодно. Я хочу запустить его двигаться по кругу. А он совсем непослушный. Ну что же это за маятник такой? Почему же наш маятник такой непослушный? Ну, начнем с того, что в основании нашего маятника вот здесь, снизу, есть магнит. А под нашим космосом спрятаны магнитные шашечки. Это такие плоские кружочки. У магнитов есть полюса. На картинках они обычно обозначаются красным и синим цветом. Это плюс и минус. Так вот, ребят, плюс к минусу притягивается, а минус от минуса и плюс от плюса отталкиваются. Разнополярные магниты притягиваются, однополярные магниты отталкиваются. Вот и у нас здесь с вами однополярные магниты, то есть плюс и плюс. Магниты друг от друга отталкиваются и создают такую хаотичную траекторию нашего маятника. Такой вот непослушный магнитный маятник. А зачем же нужны магнитные маятники? С помощью магнитных маятников люди ищут всякие полезные ископаемые, да, например, железную руду. С помощью большого маятника они проходятся по земле, и если вдруг маятник начинает качаться, значит, где-то там есть залежи железной руды. Вот так вот магнитные маятники помогают во всяких производствах. А у нас это просто маятник-непослушка, качается целый день в разные стороны. Вот и вся его работа. Хоть мой маятник и такой непослушный, вы, ребят, оставайтесь послушными. А мне на этом пора прощаться и воспитывать мою непослушку. Пока-пока, ребят, не переключайтесь, впереди еще много интересного. Dostlar, biz şimdilik Aliyenen ekimiz sizlerge muracaat etmege isteymiz. Ebet, dostlar, biz tatilge ketemiz, lâkin içtimaiy ağındaki saifemiz çalışa. Siz adına öz istek ve tilekleriñizni yaza bilesiz. Biz ise olarnıñ episini yañı mevsimde yerine ketirmege tırışarıq. Aliye, men bilesem, seyircilerimiz endi sabırsızlıqnen yañı mevsimni bekleyler. Biz de onı pek bekleymiz. Amma bugünki yayınımıznı da devam etmege unutmaymız. Eki, üç. Bir, eki, üç. Bal menim küç. Bal menim küç. Mektepke ketem, er şeyni bilem. Aliye, biz bugün yañılıq dep çoq ayttıq, amma yayınımızda daa deñişmeycek şeyler olacaq, e? Ebet, dostlar, qasevet etmeñ, sizniñ begengen rubrika ve levhalarımıznı saqlap qalacamız. Olarnıñ sırasına da utanmayıp Balaland saifemizge yaza bilesiz. Biz ise episini ögrenip, bütün tevsiyeleriñizni qabul eterik. Söz kelimi deñişmeycek rubrikalarımızdan biri, ana tilimizni ögretken Luğatçıq rubrikamız. Baqamız, dostlar! Selâm aleyküm, balaçıqlar! Luğatçıq rubrikamıznıñ vaqıtı keldi. Mevsimniñ soñki yayını ve bugünki programmamızda da çoqtan-çoq meraqlı sözler yañğıradı. Olarnı tekrarlamağa azırsızmı? Demek, başlaymız! Tantanalı, torjestvenno. Mevsim, sezon. Parlaq, yarkiy. Tılsımlı, volşebnıy. Taşbaqa, çerepaha. Qaplı baqa sözü de çerepaha olaraq tercime etile. Sögmek, rugat. Qap, pantsir. Ayırılmaq, rasstavatsa. Utanmaq, stesnâtsa. Tilek, pojelaniye. Tevsiye, sovet. Yaz ayları, letniye mesyatsy. Qarşılamaq, vstreçat. Balaçıqlar, ögümizde bizni uzun raatlıq bekley. Amma bu vaqıt içinde de siz ana tilimizni ögrenmege ep devam etiñiz. Biz ise sizlernen kelecek mevsimge qadar sağlıqlaşamız. Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz! Dostlar, biz tatilge ketemiz dedik, amma eñ esas tilegimizni aytmadıq da. Bizim esas tilegimiz güzel raatlanmaqtır. Arqadaşlar, küçleriñizni toplap, bizni yañı mevsimde quvançnen qarşılamağa tileymiz. Tatilleriñizni güzel keçiriñiz ve er vaqıt biznen oluñız. Biz sizlerni quvandırmağa ve meraqlandırmağa tırışacaqmız. Yaz aylarında ise siz içün çalışacamız. Yañı efirlerde körüşkence!